Matijong achiklo niphai 18 arni Diphu rongsopi Taralangso along kedo Longmirjeng achatai along Longbi Chidu Karbi Talent Hunt kelun kachepate angthek kepatini ajaimek kepaman ponji aphan kachesik pon. Karbi Film Society pen kepatirpi pon along Karbi Cultural Society atum kacherapdun pen Longbi Chidu Karbi Talent Hunt kelun kachepate ajaimek kedamtang penang an arni pen Karbi Anglong alongri arlo prekjam ahavar pen kelun thekser abangphu bangphi atum aphan nang ingvaisi bangso kachepate ahongklam along an vanlo. Lasonsi prekjam angdeng ajaimek kebi pon pen kelun thekser atum aphan nang ingkrung bom vangbomsi Matijong achiklo niphai 18 arni abangke Longmirjeng achatai along arni kangsam porphai 6 malom pen angthek kepatini mate angdung kiti ajaimek sitame paman ponpo. Bangso kehai angthek kepatini mate angdung kiti ajaimek along kadokave pen bang 10 atumsi chepaledun pen chepate ponpo. Angdung kiti ajaimek along kachepaledun thek alunsepo lunsepi amen lake Joyson Terang, Homsira Terangpi, Birsing Singnar, Alisa Ingtipi, Rustom Terang, Jirsong Terang, Bijoy Tokbi, Bibison Bey, Golmika Tokbipi lapen Angthik Pinchong Terang pu henlo. Labangso angdung kiti ajaimek along nongnam kachethangklong alunsepo lunsepi lapen honseri atum sitame chetongdunji pusi birta kiri ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.